Cuando no te encienda la secadora de una lavadora, siempre revisa este contacto, porque esto hace contacto aquí y se daña mucho, entonces por lo cual las secadoras suelen dejar de trabajar mucho. Este me pasa seguido, entonces simplemente podemos conectar los dos así. Es el seguro, se podría decir, que de la puerta, puede quedar directo sin problema. En cuanto a la lavadora, esta trabaja, pero trabaja de un solo lado, el reloj está malo, entonces hay que cambiarlo.